Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you'll be watching this video. Welcome to my channel, Naija MGs TV. Please kindly subscribe to my channel and click on the notification bell, like and share my video, and drop your comment whenever you finish watching. I talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. I dey shook mouth dey put for matter when e come my way. Tatafo talk, olofofo talk, aproko gist. I dey shook mouth dey put, na my work be that, my people. Na thank you o, una take dey subscribe, una take dey listen. Yes, so make we go for today gist. Make no be say I just dey too dey rub my mouth. This one no be here, no be small something, something, something. Yes, na Olori Mariam again, no, and Olori Temitope. You know say this day, our Olori Temitope, we no dey too talk about her matter because she dey always like dey on her own like this, and she no dey find person, make person no find her. No be small gbege, no be small matter. Hey. Na so allege as we dey hear am, because I dey always put allege be say no be me, I no dey there when the matter sup. I no dey there when dem dey tear cloth. I no dey there when e dey sup, when e dey happen. Na wetin we just dey hear. So the gist dem, we go come gather am, we go come yarn una. So una go hear. No be small thing when we dey hear like this. So say fight don dey happen between Olori Mariam and Olori Temitope. We no really know wetin cause their fight. All we know say yes, like this, dem just dey quarrel, dey fight, dey talk o. This one dey talk o, this one dey talk o. Olori Temitope don tell Olori Mariam say make she dey her dey, make she dey her dey, make she no use her own near her at all, at all. Say no be wetin dey do her na im dey do her. Everybody get wetin dey do am. Her own, she carry her matter put for head. She herself, she no carry am put for head. Say since when be say our Ooni of Ife don appoint our new wife, say new wife wey dey palace, wey just come. Say since then, say Olori Mariam just dey carry body, just dey do, dey pump, dey pump, dey pump, like say she wan burst. Say wetin be her matter? Say why e come dey drag her dey enter this one? Say make she no drag her name enter any matter. If she wan burst, say make she burst. Say she herself, like this, anything wey Ooni of Ife talk, she go do am. Say based on say Ooni of Ife wey marry new wife, e know why e marry new wife. And secondly sef, say the new wife wey Ooni of Ife marry ever since, when be say the new wife don come, and she just dey, she dey support. Say she dey help for many ways. Say whether you no see say Ooni of Ife don dey change small small. Whether you no dey see am, why e be say she no like better thing for herself? Why e be say no dey like better thing? Say anytime when better thing want to dey come like this, and she go just dey pump up, dey pump up, dey pump up. No be small thing. Allege as we dey hear am, eh? No be small thing o. Na so Olori Temitope come dey talk o. She no stop o. Her mouth just dey talk because she talk say she dey vex. Say she dey vex, say na she, say na Olori Mariam dey write roster of everything. Now, now, she no fit endure, she no fit stand am based on say dem don appoint another person. Say no be she dem come appoint. Say make she no come dey shout on top for her head o. Make she go find who she wan dey shout on top for im head. Say no be her power, no be her own side her power reach at all, at all, at all. Say make everybody dey their dey. Say she na oga for her own side, she herself na oga for her own side. Everybody na oga for im own side. Say na for im pocket na im she be oga. Say now, now, say Ooni of Ife don marry new wife. The new wife don dey show better thing. The new wife just dey scatter everywhere with goodies. Say whether you no see wetin new wife do for Ooni of Ife. Say as e be say she want make she dey on top, make e be say na her name dem want to dey call for up and down. Say make she do, make she surprise Ooni of Ife too na. Say if e surprise Ooni of Ife, say her name go start to dey dey on top, my people. No be small gist o, I say, oh, This one na gist, na matter be this. Say wetin don happen since, na im make her still dey pump up, dey pump up, dey pump up. Say her matter, e don dey reach person neck. E don reach time wey e be say dem go take put her for place wey she suppose to dey. My people, hey, hey, make una come hear tori and gist. E no be small gbege between the two of them o. No be small gbege o. As he just leave am make Olori Tobi just dey yarn her mouth, na so Mariam come start to dey talk. Say e no blame her. Say e no blame am at all, at all, at all. Say wetin concern am na say e no blame am. Say because she no get anything wey she wan lose, she no get anything wey she wan gain inside this marriage when she come so. Say she wey be Mariam like this, she get to gain many things for this marriage. So she have to fight. She have to fight to stay. She have to fight with every power wey belongs to her. Alleged as we dey hear the matter. Na so she dey talk say she have to fight for every power wey belongs to her o. Say she have to stay, say she have spent enough for this marriage when she dey like this. She cannot afford to be belittled when be say dem go come belittle her. When dem suppose to high her like this, dem come put her for low key. Say no, she no go gree. Na Olori Tobi come tell am say, you na your own part you dey talk. Everybody with, if I tell you say all mala with their kettle, you collect your own kettle, make me I collect my own kettle. All mala with their kettle. After all, no be the same time we enter palace. Me and you no bear the same name. Face your own problem, make me sef face my own problem. Everybody get your own wahala. You get your wahala, me I get my own wahala for body. So leave me, no dey drag me dey enter. I no go call. Hey, wetin I see for this matter like this, e be like say Olori Mariam dey find person wey e wan drag follow for this war when she wan start like this so for palace, because she dey prepare war. My people, abeg make una help me subscribe to this channel. Thank you.